A ver, nephew, ¿qué le vas a hacer a esa botella? It's full. We just opened it. Got the little shot glasses. Whoa, hold on, nephew. Hey, he don't need shot glasses, he said. Mira nomás. Ok. A ver, hermano. I'm gonna take a shot glass. Ah, bueno. Tú sí quieres un shot glass. Ah, bueno. A mí también me das un shot glass. A ver. A ver qué hace esa botellita. Qué ole. Ahí está. Mira nomás. A gusto, papá. A ver a qué sabe esto. Muy bueno, pelado. A ver. Ahora sigo yo. Para la suerte. It's not like it's not tough. It's smooth actually. Ooh, real smooth, dude. Está buena. That was good right there. Mira. Sí me la acabé, para los que dudan. Ya nomás. Esa lumbrecita tan hermosa. Ya empezó lo de las lumbradas. ¿Y qué vamos a decir, hermano? Ey. Hey, Ey. hey, está cabrón. Está cabrón. Está cabrón. Ey.